Jæja, það er kannski rétt að minnast á nokkur atriði unnslátt. Meginreglan svo ef að gögn eru í tölvutæku formi eins og hérna í Excel-skjalinu þá þarf maður yfirleitt ekki að slá gögnin inn. Það er betra að nota aðrar aðferðir en ég átti bara svo erfitt með að fylla út einhverja könnun og setja á pappir og sýna ykkur pappirinn í þessar upptöku þannig að ég nota þetta sem svona dæmi. Glöggir nemendur hafa líkla mögulega tekið eftir því að ég sló lítið inn heldur notaði copy paste og en þá þarf ég eins og ég hef sagt að hérna, passa að dálkanir stemmi mjög vel saman. Ég ætla að laga hérna flowerheppin. Ég veit að sveitastjórnin í flowerheppi er kona, þannig að ég ætla það sem er mjög gott sko, ef við hefðum ekki haft nafni á sveitafélaginu bara sleiðin gögnin beint þá hefur verið mjög erfitt að leiðir þetta. Þannig að við setjum tveir kona hérna eftir að fá nýja tíðnitöflu og hún stingur upp að við gerum aftur kyn eins og áður. Fínt að nota þetta líka til að sýna ykkur hvernig þetta breytist hérna. Hérna sjáum það er 75 sveitarstjóra í Íslandi, 52 þeirra eru karlar og 23 þeirra eru konur. Við sjáum að þessi 52 af 75 eru 69,3% konunar eru 30,7%. Percent og wild percent passa nákvæmlega hérna saman vegna þess að við vitum núna kynið á öllum sveitarstjórunum. Þegar við sem ekki kynið þá er að tölur munur á prósentu og valid prósentu. Að þessi 52 eru 69,3% af þessum 75 hér en ef við tökum 52 sem hlutfall af þeim sem við vitum kyni hjá eða vissum þarna þegar við gerum fyrir tíni töfluna það er 52 delt með 74 það er 70,3%. Þannig að hlutfallið breytist eftir þess að við erum að deila með annari tölu hér og þess vegna sjáum við oft mun á þessum tveimur tölum hérna. Það er ekki algild regla hvort við notum þessa tölu eða þessa tölu. Oftast notum við valid percent en það er stundum réttlætilegt að nota percent. Cumulative percent er ekki áhugavert þegar við bara tvö gildi og yfirleitt ekki áhugavert nema sem allavega raðbreytu. Við sjáum hérna að það hlaðast upp niðurstöðunar. Hérna er tíðnitaflan þegar ég vissi ekki kynið á einum sveitarstjóranum og svo kemur hérna önnur tíðnitafla þegar ég er búinn að finna kynið og sláða inn og fá töflun aftur. Þannig hlaðast upp hérna niðurstöður eftir því sem við byggjum með meira. Við getum auðvitað að teki hérna til og ég ætla að sína þegar ég smelli hérna á vinstrugluggan þá er allt þau getur prófað eitthvað, þau getur valið einn tiltekin undirglugga úr frekvensiskipuninni eða frekvensiskipuninni allar hérna og ég ætla að íta delete knappin á lyklaborðinu þá fer þessi fyrir tíðnitafla, hún er raun og röng, við erum búin að bæta gögnin og fyrri tíðnitaflan er röng þar sem hann langbesta hendin út. Hérna sjáum við raun og veru skipunina sem textaskipuna sem býr til tíðnitöfluna. Hún kemur í gluggan. Hún kemur tvisvar að því eittum út hérna, töflun sem kom hann í millitíðin ákveðt eða þessu út líka. Það getur verið mjög gott að fara í gegnum hann að glugga hend út þessum að þarf ekki. Innsláttin er lokið. Ég ætla að sýna ykkur hvernig ég get hérna, þetta er að vinna svolítið fram í tíma, við gerum þetta seinna. Við skulum skoða hérna compare means, ég ætla að skoða misti í músina, ég ætla að skoða meðaltal að íbúafjölda eftir kyni sveitarstjórans og
við vitum það að karlarnir eru að meðaltali við stærri sveitarfélög þó að það var ekki nema bara fyrir Reykjavík sem að hefur þessi áhrif. Við sjáum að meðal íbúafjöldi í þeim sveitarfélögum það sem er karlir er 5535 en meðal íbúafjöldi það sem er kona er 1291 tölvöld mikill munur. Það er væri hægt að skoða þetta sérstaklega það sem sveitarfélagi er ekki Reykjavíkuborg að þá hvort að ef við tökum hennan eina borgarstjóra út hvort það breytist á það breytist eitthvað en hvað sem mikið þetta er þessar aðgerðir þetta er, ég er komin langt fram með þannig að ég ekki þurfa að kunna þetta allar síst í þessari viku hérna er ég að byggja SPSA sem að nota sveitafélaganúmer þar sem það er herrin 1 þá, eða herrin 0 hefðu verið að setja líka hér fæ ég síðustu þegar ég er búin að taka borgarstjóran út og skoða á hinum 74 þá sjáum við það að meðal íbúafjöldi í sveitafjöldum það sem að karlir sveitastjóri er 3323 það sem kona er sveitastjóri er það ennþá 1291 þegar við höfum borgarstjóran með það var 5535 við sjáum að Reykjavíkuborg hækkar þetta meðal það mjög mikið upp en það er Reykjavíkuborg stærsta sveitafjöldið þetta var pínulitlut út úr dúr en til þess að sýna ykkur hvernig við notum SPSS til þess að reikna fyrir okkur ýmislegt sem er áhugavert þessi skipun að velja út tiltekna mælingar eða geyma þar eru þetta er auka efni en við sjáum það að velja sveitafélagnúmer það sem er stærri en 1 eða stærri 0 þá er sett lína yfir þennan einstakling sem minnir okkur það að það er svo kallega filter á ef við ætlum að skoða þetta aftur þá þurfum við að taka filterin af en nóg um það það helsta sem að við tökum smá yfir hérna Já, við sjáum það að sveitafélaganúmerið, nafnið er yfirleitt stutt, við þurfum að skilgreina hvaða tegund það er, hversu breiðan, mörg tölugildi við þurfum að taka frá, víddina á breytunni sjálfri, hversu margir aukastafir, við þurfum að setja label og hér þegar við erum að nota svona flokkabreytu þá notum við values og skilgreðum alla textana fyrir all tölugildin þegar að við eigum von á ógildi mælingu með þess að vantar upplýsingar þá þurfum við að skilgreða hvaða tölugildi við notum til þess að merkja ógilda mælingar hérna eru hérna það skilgreða hvað hvers konar hérna hvort að breyta sér nafnbreyta raðbreyta eða jafnvel hlutalsbreyta það er mjög það er gagnlegt að gera það stundum þá þekkir hérna og þekkir SPSS þetta og stingur upp á þessu sjálfkrafa en þetta er ekkit sérlega mikið notað í námskeiðinu ég verð bara að játa ekki hugmyndum hvað þessi dálkur hér er, þetta er eitthvað nýtt sem hefur komið í síðustu útgáfum og þar alveg endi alltaf ekki að nota það í þessu námskeiði